Bonjour tout le monde, ينعاد عليكم بالصحة والعافية، بون année. آه، حنبلش شابتر جديد اللي هو الريبوزوم. كلنا بنعرف الريبوزوم بنلاقيهم بالسلول أوكاريوت وبالسلول بروكاريوت، عندهم نفس الفونكسيون اللي هي synthèse des protéines. Donc ce sont des particules en fait qui sont composées لازم نحفظها من ARN ribosomal plus les protéines ribosomales. لكن الريبوزوم مؤلف فيه من protéines ribosomales et ARN ribosomal et qui sert pour la synthèse des protéines. Donc en fonction, c'est de lire, décoder et traduire l'ARN messager dans le but de fabriquer les protéines. Et comme je dis, ils sont présents chez les cellules eucaryotes et les cellules prokaryotes. هلا بطبيعة الحال بما انه بالسلول prokaryotes il n'y a pas des organites اكيد هنلاقي الريبوزوم sous forme libre dans le cytoplasme, dans le cytosol. بينما au niveau des cellules eucaryotes هنلاقيهم يا اما libre au niveau du cytosol, la partie liquide du cytoplasme, ou bien liés au niveau de la membrane de réticulum endoplasmique. هم بنسميها réticulum endoplasmique granulaire ou bien rugureuse لأنه عليها ريبوزوم، لكن في عندنا ريبوزوم libre dans le cytoplasme ou attaché avec le RE. أو ممكن نلاقيها بالماتريس ميتوكوندريال، بس بوصل الميتوكوندريا بتعرف شو معنات ماتريس، dans la matrice mitochondriale. وكمان on peut trouver des ribosomes au niveau du stroma chloroplastique, le chloroplaste. لكن كل هولي pour indiquer la présence des ribosomes ou bien libres, cytoplasme, attachés RE, dans la matrice mitochondriale et dans le stroma chloroplastique. بس بوصل الكلوروبلاست ميتوكوندريا بنشرح شو الماتريس ايه ستروما. لازم كلنا نعرف انه بما انه هدفها سنتاز دي بروتين، لازم كلنا نعرف انه ممكن on peut trouver que plusieurs ribosomes peuvent travailler en même temps pour décoder le même ARN messager. هو بنحكي عن شيء بنسميه polysome ou bien polyribosome. لكن plusieurs ribosomes qui travaillent en même temps sur la même molécule d'ARN messager pour fabriquer plusieurs copies du même polypeptide ou bien protéine. لكن هلا شو قلنا ريبوزوم بلاقيه عند السلول الأوكاريوت وعند السلول البروكاريوت هدفه سنتاز دي بروتين، بس أكيد دي مش نفس الريبوزوم عند السلول الأوكاريوت والبروكاريوت. ليش؟ لما أنا أقول ريبوزوم أونتي لازم أعرف أن الريبوزوم مؤلف من deux sous-unités, une grande sous-unité ribosomale et une petite sous-unité ribosomale. هذا كله اسمه ريبوزوم أونتي. إذا أخذنا السلول أوكاريوت عندها une grande sous-unité ribosomale هي 60S وعندها une petite sous-unité ribosomale هي 40S. بينما إذا أخذنا الريبوزوم عند السلول بكتيريان بروكاريوت عندها une grande sous-unité ribosomale 50S et une petite sous-unité ribosomale 30S. لما أنا أقول S c'est نسبة لشيء اسمه زفيدبرغ. زفيدبرغ هو الشرشور اللي اكتشف هذا الشيء، هي unité de sédimentation, unité de précipitation. لكن لما أنا أقول S ça veut dire Svedberg, c'est l'unité de sédimentation et de précipitation qui a été découvert par un chercheur qui s'appelle Svedberg. Donc je répète, لما نقول cellule eucaryote bactérien، donc ribosome entier هو ribosome 70S، بينما عند السلول eucaryote ribosome entier هو 80S. لكن مثل ما ملاحظين ne sont pas identiques. حتى بالcomposition ce n'est pas la même chose. لكن أكيد les ribosomes prokaryotes diffèrent de ribosomes eucaryotes diffèrent de ribosomes mitochondrial. إذا بتلاحظوا لكن كل ريبوزوم مؤلف من deux sous-unités, une grande et une petite. grande petite. وإذا لاحظتوا جمع 2 50 plus 30 égale 80. بس لما أنا أقول أونتي عم بقول 70. ليش؟ لأنه أنا عم بحكي هون addition de sédimentation, mesure de sédimentation et non pas de poids. اتفقنا؟ لكن جمع الsédimentation de ça et de ça, précipitation de ça et de ça fait ça. اتفقنا؟ لكن هذا الأونتي هو les grandes sous-unités هي petites sous-unités, grande petit grande petit. وإذا بدنا نلاحظ مثل ما قلنا مؤلفة كل sous-unité مؤلفة من ARN ريبوزومال بلس بروتين ريبوزومال. لكن الريبوزوم مؤلف من ARN ريبوزومال بلس بروتين ريبوزومال. شو بدي أعرف؟ إذا أخذنا السلول eucaryote, la grande sous-unité ribosomale dans la cellule eucaryote contient les ARN ribosomaux 28S, 5.8S et 5S.
بينما la grande unité ribosomale de la cellule bactérienne فيها الARN ribosomale 23S et 5S. إذا لاحظتوا la petite unité ribosomale مؤلفة دايما من un seul type d'ARN ribosomale. إذا أخذنا la petite unité ribosomale bactérienne 16S هون 18S. لكن مثل ما بتلاحظوا ce n'est pas vraiment ne sont pas identiques. لكن أكيد les ribosomes eucaryotes diffèrent du ribosome prokaryote مع إنه c'est la même fonction اللي هي synthèse des protéines. وأكيد مثل ما اتفقنا ARN ribosomal plus protéines ribosomaux forment ce qu'on appelle les ribosomes. ما تحفظوا لي أكيد les protéines ribosomales بس احفظوا vraiment. أنا بهمني surtout la cellule eucaryote. من شو مؤلف شو هن les ARN ribosomaux les grandes unités ribosomales petites unités ribosomales. اتفقنا؟ طيب. لكن شو قلت لهلا؟ أنا قلت إنه هدف الريبوزوم c'est la synthèse des protéines. Donc c'est la protéogenèse ou bien protéogénèse. Donc c'est la synthèse des protéines. Pour fabriquer une protéine, on a besoin de plusieurs éléments. Qu'est-ce qu'on a besoin? On a besoin d'acides aminés, les pièces de construction. On a besoin de la recette, le ARN messager qui porte le code génétique. On a besoin d'une machine pour fabriquer en fait et pour assembler les acides aminés et pour fabriquer les protéines. On a besoin de ribosomes. بس شو المشكلة؟ الريبوزوم لكن عندنا الرسالة هي ARN messager وعندنا الريبوزوم اللي هي بتصنع الأسيد الأميني البروتين. بس مشكلتكم الريبوزوم ما بتعرف تقرا الARN messager، ما بتعرف تقرا اللونجاج ARN messager، لكن بدها ان ترادكتور. الترادكتور هو عبارة عن ARN de transfert. Il est capable de traduire en fait l'ARN messager يقراها ويحول لي اللونجاج ARN messager للونجاج أسيد أميني. لكن il va transporter également les acides aminés du cytoplasme pour les assembler en protéines. كلنا بنعرف إنه la transcription لكن la transformation de l'ADN en ARN se fait grâce à l'enzyme اللي اسمها ARN polymérase وهي بتصير au niveau nucléaire. بينما la traduction elle est cytoplasmique يعني بغير معنى إجباري ARN traverse le noyau لكن إجباري النويو يكون percé par des pores بيطلع منه الARN من النويو للcytoplasme وهونيك بيصير في عنا الترادكشن السنتيز des protéines. Donc à savoir que si on va prendre les ribosomes libres, ces ribosomes libres ils sont responsables de la synthèse dans le cytosol des protéines nucléaires, mitochondriales et des protéines de peroxysome. De l'autre côté, les ribosomes liés interviennent dans la synthèse des protéines sécrétées vers le milieu extracellulaire, interviennent dans la synthèse des protéines de lysosome et des protéines de la membrane plasmique, que ce soit sur la feuille externe ou bien interne de la membrane plasmique. يعني بغير معنى ces protéines ou bien les protéines nouvellement synthétisées ou bien néosynthétisées peuvent suivre deux grandes destinations إذا بدكم. إذا أخذنا les protéines synthétisées par les ribosomes libres يعني هون أكيد leur direction bien ce sera vers le noyau. إجباري يكون في عندهم séquence spécifique بنسميها séquence signal NLS يعني séquence de localisation nucléaire. هدفها de diriger ces protéines vers le noyau. أو في عنا les ou bien leur destination sera les péroxysomes. بعدين بحكي شو الفونكشن du péroxysome ou bien la mitochondrie. حتى parfois كمان un ribosome libre intervient dans la synthèse des protéines en fait اللي بنلاقيهم على الفاس extrinsèque de la membrane plasmique. هلا إذا أخذنا les protéines synthétisées par les ribosomes attachés ou bien par les ribosomes liés après leur maturation en fait عندهم plusieurs destinations. يعني حتكون destination يا إما vers le lysosome يا إما vers l'appareil de Golgi. ما تنسوا بالappareil de Golgi بتاخدوها بعدين بصير في عنا addition et enlèvement de plusieurs éléments accessoires. يعني بالappareil de Golgi بصير في عنا maturation des protéines
أو حتى destination vers la membrane plasmique. هلا بشكل عام إذا بدي أحكي بطريقة مبسطة، لكن synthèse des protéines ببلش RE، الديبي de maturation ببلش بالRE، البورسويت de la maturation بتكمل بالappareil de Golgi، السلكشن والتري des protéines بكمل بالappareil de Golgi. Ensuite الديستيناسيون فينال بعد الاباريل دو جولجي دون دي فيزيكول دو سكريسيون بتعبوا البروتينات تيروحوا يا اما للميليو اكسترا سيلولار او للاورجانيك او للميليو انترا سيلولار. بلوزيور ديستيناسيون فينال. طيب لكن تيكون الريبوزوم اكتيف اجبار الدو سوزونيتي يكونوا اسامبلي، بس فعليا tout d'abord les deux sous-unités ne sont pas ensemble, ils sont séparés. C'est lorsque la petite sous-unité ribosomale بيعلق عليها ال ARN messager، ساعتها la grande sous-unité ribosomale elle va se lier sur le complexe. اتفقنا؟ لكن مثل ما اتفقنا deux sous-unités ribosomales بيألفوا un ribosome actif، بس بالأحرى أول طريق ما بيكونوا ليي مع بعضهم، بيصيروا ليي لما يكون في عنا ARN messager. ال ARN messager بيجي بعلق عليه la petite sous-unité ribosomale، ساعتها la grande sous-unité ribosomale elle va se lier la petite sous-unité ribosomale. شو بنلاقي au niveau de ribosome؟ On va trouver 3 sites de liaison pour les molécules d'ARN. بنلاقي un site pour l'ARN messager، وهذا فعليا بنلاقيه sur la petite sous-unité ribosomale. بنلاقي un deuxième site بنسميه site A اللي هو site de liaison du complexe ARN de transfert acide aminé، أو بنسميه amino acide ARN de transfert، وهذا فعليا الاسيد اميني اونترونت اللي معلق عليه ارن ترانسفير مع اول اسيد اميني. وعندنا السيت بي اللي هو فعليا بنسميه سيت بيبتيديل ار ان دو ترانسفير، عليه ار ان دو ترانسفير avec la chaîne polypeptidique en cours d'élongation ou bien en cours de croissance. لكن pour le ribosome on va trouver 3 sites pour les ARN. ARN messager site، وعندنا site ARN de transfert مع acide aminé أو ARN transfert مع peptide en cours d'élongation، site A et site B. هلا هذا الفورم بنسميه فورم إليبتيك، فعليا هذا فورم يونيفرسال. مثل ما اتفقنا إذا بدي أحكي pour l'ARN de transfert لاحظنا في عندنا site A et site B، وهلا عم نضيف عليه كلمة site E اللي هو site de sortie en fait de la protéine en cours d'élongation. وفعليا إجباري يكون في عندنا un site de liaison avec l'ARN messager sur la petite sous-unité ribosomale et un site d'évacuation de la protéine entre les deux sous-unités ribosomales. طيب site d'évacuation مثل ما ملاحظين. فوالا. لكن هلا شو قلنا que le ribosome مؤلف من deux sous-unités، une petite sous-unité ribosomale et une grande sous-unité ribosomale. واتفقنا sur la petite sous-unité ribosomale on va trouver le site de liaison de l'ARN messager. Site de liaison de l'ARN messager. Et sur la grande sous-unité ribosomale, on va trouver vraiment site A, site P et site E. اتفقنا pour l'ARN de transfert. واتفقنا entre les deux sous-unités ribosomales، إذا لاحظت إذا اعتبرنا هذه site d'évacuation هو sortie la protéine en cours de croissance. بالالجمون طلب مني ما احكي عن البروتيازوم، فاحكي فيت في بس مشان البورسويت للاكيوت تبعيتكم من غير شيء. هذه السنه كانت سنه كتير صعبه، فما بدي كتير شيل اشياء ممكن تعوزوها بعدين. انا بكل بساطه بس جو مكسكوز محفوظ بالتفاصيل جوست فيت في. لكن البروتيازوم اون فات إنه عباره عن ستركتور بلاقيها بالسيتوزول او بالسيتوبلازم هدفهم de couper les protéines ou bien d'hydrolyser les protéines en petites peptides. Pour hydrolyser ces protéines أهم étape بالhydrolyse هو يعملوا شيء addition d'une fonction بنسميها ubiquitin. فوتوا على جوجل حطوا ubiquitin بيبين معكم كستركتور. لكن les protéines qui seront dégradées l'étape الأولانية للبروتيازوم هي ضفلهم fonction chimique اسمها ubiquitin، réaction اسمها réaction de ubiquitinylation. اتفقنا؟ إذا بتلاحظوا مثل ما شايفين بالشمال بعد نفس الشيء عندنا البروتيازوم مؤلف فعليا من كومبلكس انزيماتيك بنسميه الكور 20 اس
عنده دو unité régulatrice et unité catalytique fonctionnelle. الكور 20S إذا ملاحظين عدوهم 1 2 3 4 مؤلف فعليا من 4 أنو، وجواتها 4 أنو بصير في عندنا كوبور للبروتين، بينما sous unité catalytique 19S هدفها en fait de catalyser un bon repliement de la protéine. يعني هذه البروتين qui sera dégradée شو اللي فوتها جواتها تونال فعليا سي لا بيتيت unité ou bien مش لا بيتيت سي لا sous unité 19S، لكن هدفها فعليا تسهل الريبليمون et le passage de la protéine à hydrolyser ou vers le 20S. اوكي، غير هيك فعليا ما حوجع لكم راسكم. هذا الهيدروليز en fait il a besoin de l'énergie، اتفقنا. ومثل ما اتفقنا c'est l'addition d'une fonction ubiquitine et passage dans le corps catalytique. on passe على البارتي الثانية اللي هي سيتوزول. حكينا كتير اشياء عن السيتوزول، اتفقنا انه كل الرياكسيون اللي عم بتصير بالسيلول بتصير بالسيتوزول، لكن هو عبارة عن كارفور دو بلوزيور رياكسيون دو سينثيز et دو ديغراداسيون سميناه الميتابوليزم، لكن اللي هو جمع ديغراداسيون كاتابوليزم et synthèse اللي هو انابوليزم. Donc comme vous le constatez, pendant l'anabolisme ou bien la synthèse de n'importe quel composé, que ce soit glucidique, bien lipidique ou bien protéique, on a toujours besoin d'énergie. Par contre, pendant la dégradation, on a libération d'énergie, acquis et libération des monomères, que ce soit glucidique ou bien d'acides gras ou bien d'acides aminés. كان كلنا متفقين que le cytosol c'est un carrefour de toutes les réactions de synthèse et de dégradation. Donc, بغير معنى, c'est le fournisseur de plusieurs composés ou bien métabolites pour les autres compartiments. يعني l'acide aminé ou bien l'acide gras ou bien tout ce qui est en fait dans le cytosol, il sera adressé vers une destination bien précise d'organites ou bien membrane plasmique ou bien vers le milieu extra-cellulaire. إذا أخذنا أهم أشياء بتصير بالسيتوزول، مثلا بصير في عنا شيء بنسميه لا جليكوليز. لا جليكوليز هي عبارة عن مجموعة رياكشن هدفها de transformer le glucose en pyruvate. هلا بحكي عنه. لكن le cytosol est un site de production d'énergie. Parmi les fonctions du cytosol, c'est la production d'énergie. مثلا مثل ما اتفقنا la dégradation de glucose se déroule dans le cytosol واسمها la glycolyse. Le point de départ, c'est la transformation de glucose en glucose 6-phosphate. يعني tout d'abord صار في عنا transformation de glucose en pyruvate. هلا بحكي عنهم 10 رياكشن، هلا بحكي عنهم بعد شوي بالسلايد اللي بعدها. تعطيني جلوكوز 2 بيروفات، وهذا الشيء كله عم بيصير وين؟ مثل ما اتفقنا بالسيتوزول. عندنا ليبراسيون لشوية انرجي شوي. هالبيروفات il va traverser en fait la membrane mitochondriale تعمل شيء اسمه cycle de Krebs. هون عندي beaucoup d'énergie qui sera libérée، وفعليا مش البيروفات اللي بيقطع بتاخدوها بعدين بالسنة الثانية. أنا حقول هلا فعليا البيروفات c'est lui qui va traverser تعمل cycle de Krebs. لكن je répète, c'est quoi la glycolyse? C'est l'ensemble de réactions de transformation, bien d'oxydoréduction, qui se déroulent dans le cytosol pour transformer le glucose en 2 pyruvates. كل هولي مش مطلوبين منكم. مطلوب أعرفوا إنه لكن الجلوكوز بيتحول ل 2 pyruvates. l'ensemble de toutes ces réactions اسمهم réactions de la glycolyse. وهذه الرياكشن de la glycolyse ما بدهم oxygène، لكن ils se déroulent dans des conditions anaérobiques sans oxygène. اتفقنا؟ بحول جلوكوز ل 2 بيروفات وبيا اسيد بيروفيك، سي لا ميم شوز. مطلوب اعرف البيلون. اللي كان في عندي ليبراسيون ل 2 موليكول دو 2 اي تي بي et 2 ان ا دي اش. كل هول ان ا دي اش واف ا دي اش وهول اللي بتاخذوهم فعليا بالسنه الثانيه، ما توجعوا راسكم فيهم. هن عباره لانرجي على فكره. الان ا دي اش 2 اي تي بي والاف ا دي اش 3 اي تي بي. لكن شو مطلوب اعرف هيدي السلايد؟ انه فعليا بالسيتوزول بصير في عندنا رياكشن دو جليكوليز
لازم أعرف إنه ces réactions de glycolyse sont catalysées par différents types d'enzymes qui ne sont pas أكيد identiques. مش مطلوب تحفظون الأنزيمات أبدا، مطلوب أحفظ بس أنا بتمنى عليكم تحفظوا أول أنزيم اللي هو glucokinase أو الإكزوكيناز. شو هدفه؟ de transformer la glucose ou bien glucose en glucose 6-phosphate. لكن la première réaction de la glycolyse c'est la transformation de glucose en glucose 6-phosphate. لكن c'est la phosphorylation de glucose en position 6 à carbone numéro 6. Ensuite glucose 6-phosphate بتحول ل fructose 1,6-phosphate يلي بدوره بتحول ل جليسرالديت فوسفات دي هيدروكسي اسيدون فوسفات كلهم مش مطلوب تحفظون اللي بتحولوا اخر شيء لبيوريفات. جلوكوز 6 كربون، البيوريفات 3 كربون، ففعليا كل جلوكوز بيعطيني 2 بيوريفات. اتفقنا؟ وهذا الشيء اون فات البيوريفات اللي بترافيرسي لا ممبران ميتوكوندريال وهنيك بيعمل السيكل دو كريبس اللي هي عباره عن مجموعه رياكشن كمان مش مطلوب تحفظوهم. بصير في عندنا بلوزيور رياكشن دو ديكربوكسيلاسيون بنشيل CO2 وعندنا ليبراسيون لبلوزيور موليكول دو ATP تقريبا 32 ATP. طيب لكن parmi les autres fonctions de cytosol c'est la synthèse des protéines. لكن c'est la traduction. La traduction aura lieu dans le cytosol. Par contre la transcription بتصير وين مثل ما اتفقنا بالنويو. لكن la traduction c'est quoi? C'est la transformation de l'ARN messager sous l'action de l'ARN ribosomal des ribosomes et de l'ARN de transfert pour former ce qu'on appelle une protéine. مثل ما اتفقنا الترانسكريبشن بتصير بالنويو. شو يعني ترانسكريبشن؟ تحول الأي ان لديفيرونت ار ان، لار ان ميساجي، لار ان ريبوزومال et l'ARN de transfert. l'ARN de transfert. طيب إذا بدنا نحكي شوية ترانسكريبشن لازم نعرف لكن c'est la transformation de l'ADN en différentes ARN. شو قصدي différentes ARN؟ أخذتوه معي بالدوزيام شابيتر. يعني ARN messager, ARN transfert, ARN ribosomal et les petites ARN. Cette transcription أكيد à partir des séquences d'ADN spécifiques بنسميهم les gènes والأنزيم qui catalyse la transcription اسمه ARN polymérase. وهتشوفوا بعد شوي إنه عندي 3 types d'ARN polymérase. عندنا الARN polymérase 1 بيشتغل بالنويو بالنيوكليول فعليا هي بارتي من النويو. هدفه la fabrication des ARN ribosomaux 18S 5.8S et 28S. إذا لاحظتوا ما في 5S. الARN ribosomal 5S منا fabriqué à travers l'ARN polymérase 1 بينما هي grâce à l'ARN polymérase 3. لكن ARN polymérase 3 هدفه يعطيني ARN de transfert et ARN ribosomal 5S. يعني بغير معنى la transcription des ARN ribosomal بتصير بالنيوكليول ما عدا 5S بتصير بالنيوكليوبلازم. L'ARN polymérase 2 intervient pour la synthèse des ARN messagers et des petites ARN. لكن هلا اللي عم جرب اقوله انه حسب اي انزيم بوليميرازي بيشتغل في عندي يا اما ARN messager يا اما ARN ريبوزومال يا اما ARN de transfert يا اما petite ARN. وفعليا une fois صار في عندنا transcription اذا بدي اخذ الARN messager مثلا tout d'abord il est fabriqué sous forme de ARN pré-messager مثل ما ملاحظين. وهذا الARN pré-messager بيعمل maturation. شو هي maturation؟ c'est l'élimination بتاخدوها بالجينيتيك des séquences non nécessaires بنسميهم séquences introns et c'est l'assemblage des séquences codantes بنسميهم les exons. ولازم نعرف انه plusieurs ARN polymérase peuvent travailler en même temps pour transcrire en fait la même molécule de l'ADN. يعني فعليا on peut former plusieurs copies d'ARN بنفس الوقت grâce à l'action de plusieurs polymérases qui travaillent en parallèle. فعليا l'ARN polymérase pour assurer la transcription إجباري يعلق على séquence spécifique بنسميها la séquence promotrice. هذه الséquence promotrice بنلاقيها juste avant le gène à transcrire. اوكي لكن الARN polymérase بيتعرف على séquence اسمها السيكونس بروموتريس. وهلا بتشوفوا السيكونس بروموتريس من خصائصها انه فيها بلوزيور TA فيها بلوزيور نيوكليوتيد بنسميهم تاتا بوكس. لكن شو اهميه السيكونس بروموتريس؟ en fait ça va indiquer deux choses. ça va indiquer
اول شيء اي بران عم بيصير في عليها ترانسكريبشن، يعني اي بران ترانسكريت واي بران منا ترانسكريت. Deuxième chose, elle va dire que après elle en fait في عندنا début de gène à transcrire. اوكي، يعني بتحدد بدايه الجن. مثل ما اتفقنا من خصائص السيكونس بروموتريس انه فيها بلوزيور نيوكليوتيد تي تي ا، يعني فيها شيء بنسميه تاتا بوكس، ما هطول عليكم فيها. وفعليا au niveau en fait de Tata Box بعلق عليها مثل ما اتفقنا ARN polymérase ou autres protéines بنسميهم les facteurs de transcription. لكن pour assurer une transcription on a besoin de l'ARN polymérase et de plusieurs protéines qui jouent une fonction بنسميها fonction facteur de transcription. كل هالتفاصيل المفروض تاخدوها يعني بطريقة مبسطة بالجينيتيك. عندي plusieurs étapes en fait la transcription. عندنا le début de la transcription. شو le début de la transcription؟ أكيد c'est la fixation tout d'abord du complexe ARN polymérase facteur de transcription au niveau de la séquence promotrice. مثل ما اتفقنا l'ARN polymérase il va reconnaître la fonction ou bien la séquence Tata Box. Deuxièmement, selon quel type d'ARN polymérase en fait qui travaille, on a différents résultats ARN messager او ARN de transfert او ARN ribosomal. لكن بغير معنى les ARN polymérase 1, 2 et 3 ils vont reconnaître différentes séquences promotrices et qui peuvent travailler en fait en même temps. لكن un gène peut être transcrit plusieurs fois en même temps. Deuxième étape de transcription c'est l'élongation. Une fois l'ARN polymérase تعرف على Tata Box il va se déplacer. عنده من خصائصه وهو عم يعمل ديبلاسمون. مثل ما بنعرف انه الادي ان il double brand. لكن double brand sont liés par des liaisons hydrogènes. لكن l'ARN polymérase en se déplaçant il va couper en fait les liaisons hydrogènes. Il va dérouler en fait l'ADN, il va couper les liaisons hydrogènes وبنفس الوقت حيشتغل على un brand des deux brands. لكن un brand sera transcrit, l'autre elle n'est pas transcrite. لكن les brands transcrits بسميها brand ماتريس او بسميها بران نو كودونت، بينما البران نو ترانسكريت بسميها بران كودونت. واللكتور بتصير دون لو سونس 3 بريم 5 بريم. بالنسبه للسونس وبالنسبه للانزيم كل هول اخذتوهم بالجينيتيك جو بونس. واكيد هو عم يشتغل وعم بيعمل الكومبليمونتاريتي دو باز. هو عم يشتغل الار ان بوليميراز، هو عم بيقرا الادي ان، عم بيعمل لي كومبليمونتاريتي دو باز. يعني الA عم بيعطيني محلها او والسي عم بيعطيني محلها جي. لكن فعليا عندنا فعليا اديسيون فات دي ار ان تي بي مثل ما اتفقنا يو ا سي اي جي، واتفقنا السكر هو ريبوز مش ديزوكسي ريبوز. والالونجمون بصير دون لو سونس 5 بريم 3 بريم. الليكتور بتصير دون لو سونس 3 بريم 5 بريم. واخر شيء اون فات اون فوا خلص الار ان بوليميراز شغله وقطع يا ترافيرسي اون فات لا سيكونس دي ان deux liaisons hydrogène ou bien double liaison sera rétablie. لكن l'ADN va retrouver sa structure double brand après passage de l'ARN polymérase. لكن je répète, une fois l'ARN polymérase il a reconnu en fait la séquence Tata Box, il va travailler comment il va transcrire un des deux brins وبنفس الوقت il va couper les liaisons hydrogènes entre les bases complémentaires تاعت الADN. وهو عم بيشتغل عم بيعمل complémentarité de base. الADN بس يخلص الARN polymérase شغله il va rétablir les liaisons hydrogènes entre les deux brins complémentaires. امتين الار ان بوليميراز بيشتغل لما يوصل بيوقف لما يوصل على سيكونس بنسميها سيكونس دو تيرمينيزون، سيكونس ابانجل شيفو بتاخدوها بالجينيتيك. لكن في عنا اكيد انترفونسيون لبليزيور كومبلكس بروتييك كل هو محفوظ بتفاصيلهم. لكن بس يوصل على سيكونس دو تيرمينيزون il va arrêter la transcription, il va se détacher de l'ADN وفعليا صار في عنا فورماسيون لار ان جديده والادي ان رجع للفورم دوبل بران. لكن les liaisons hydrogènes entre deux brins d'ADN se réforment واتفقنا صار في عنا ريفورماسيون للادي ان بيكاتينير هيليكويدال دوبيليس مثل ما حكينا ريفورماسيون لار ان جديد حسب اي ار ان بوليميراز اشتغل. جو بونس كلير هون. هالتابلو اخذتوه فعليا بور دير كل ار ان شو الفونكسيون تبعيته، اخذتوه بالدوزيام شابيتر. فعليا سي بو بلي بتقروه فيت في تتذكروا شو حكينا عن الفونكسيون ار ان ميساجي ريبوزومال اي ترانسفير. لازم نعرف انه اذا اخذنا الار ام ميساجي مثلا تو دابور il est formé sous forme de pré ار ام ميساجي. حنحكي عن الماتوراسيون شو معنات الابيساج، شو معنات الاليميناسيون دي انترون، شو معنات الاديسيون دو كواف والاديسيون دان كو بولي. لكن
هالترانسكريب بريمير او بنسميه بري ار ام ميساجي. اكيد صنعنا الار ان ميساجي بالنويو، اتفقنا الترانسكريبشن صارت بالنويو بالنيوكليوبلاست. بينما اكيد après la synthèse de ces ARN هيصير في عنا une sorte de maturation, une sorte de modification après la transcription، بنسميها modification post transcriptionnelle. يعني مثلا في عنا l'addition d'une coiffe، يعني addition d'un G عليه fonction CH3 بنسميها d'un G méthylé على l'extrémité 5'. je répète، لكن الترانسكريب بريمير ou bien الار ام بري ميساجي اكيد حلاقي على 5' عنده ان جي. اول شيء حلاقي addition d'un G méthylé، الانزيم اسمها guanylate transférase. شو هدفها en fait؟ هدفها d'ajouter un G méthylé sur l'extrémité 5' de l'ARN messager. شو هدفها الجي ميثيلي؟ هدفها الجي ميثيلي او هدفها الكواف بنسميها او الكاباج. هدفها الجي ميثيلي en fait c'est de protéger l'ARN messager contre les enzymes بنسميها ribonucléases اللي بيكسروا l'ARN. وهدفها اكيد de faciliter la traduction، لكن ça facilite la reconnaissance entre l'ARN messager et la petite sous-unité ribosomale. Deuxième élément de maturation de l'ARN messager, c'est l'addition d'un queue poly A sur l'extrémité 3'. L'enzyme اسمها poly A polymérase. لكن ça concerne uniquement les ARN messagers. هدفها d'augmenter la stabilité des ARN messagers et de faciliter la traduction، لكن d'initier la traduction. لكن je répète، la maturation c'est l'addition d'un G méthylé. هذه اللي شايفينها هي عبارة عن G méthylé. الانزيم اسمها guanylate transférase على l'extrémité 5'، واتفقنا على 3'. on va ajouter un queue poly A. traduction مطلوب مني هذه السنة عمل الجموع، ما فوت كثير بتفاصيل الترادكشن. كنا بنعرف انه الار ام ميساجي il porte des codons، كل 3 نيوكليوتيد ار ام ميساجي ب 1000 كودون، كل كودون يكود pour un acide aminé. اوكي. واتفقنا انه plusieurs acides aminés ou bien le même acide aminé peut être codé par plusieurs codons. وكلنا بنعرف انه الكود جينيتيك il est universel، il est redondant، il est chevauchant. وكلنا بنعرف انه الكودون انيشياتور او كودون ستارت اللي هو الميثيونين اللي هو اي او جي، بينما كودون ستوب اللي هن يو ا ا يو ا جي يو جي ا اللي يعني اذا وصلنا عليهم ما في عندنا مقابله اناسيد امينه. ما حدا يعكون عليها، لكن في عندنا فعليا مثل ما اخذتوا معي بالدوسيام شابيتر في عندنا 4 نيوكليوتيد الاي يو سي جي اذا بنحكي عن الار ام ميساجي، وعندنا فعليا 22 اسيد اميني بروتيوجين مثل ما حكينا. اذا بدي اعمل كومبينيزون بين باز وبين اسيد اميني في عندنا فعليا بلوزيور كودون، لازم اعرف عنها تقريبا 61 كودون. فعليا 3 كودون ستوب كمان، يعني 4 تريبلي دو كودون بوسيبل اذا بدكم 3 كودون ستوب و61 كي كود بور لي 22 اسيد اميني. قلنا لكن redondant, dégénéré, non chevauchant، il est universel بشكل عام. كمان نفس الشيء مثل الترانسكريبشن، عندنا initiation، عندنا élongation، عندنا terminaison. initiation لكن je répète، il faut pas oublier en fait que les deux sous-unités ribosomales ne sont pas liées au départ. اتفقنا لما يصير في عندنا ARN messager c'est la petite unité ribosomale اللي بتعلق على ARN messager، وساعتها صار في عندنا liaison de la grande unité ribosomale. لكن بالاساس الريبوزوم il n'est pas fonctionnel لما في عندي ARN messager. لازم نعرف شغله ثانيه، حتى يكون في عندنا élongation، اجبار الARN، اجبار l'acide aminé يكون activé، et c'est grâce à la présence d'une enzyme qui s'appelle aminoacide ARN transfert synthétase. هدفها en fait d'assurer la liaison entre l'ARN de transfert et l'acide aminé correspondant à l'extrémité 3' CCA. هلا بعد شوي بنشوفها. لكن أول étape c'est l'initiation de la traduction، c'est l'initiation. شو إجبار يكون في عندنا un codon initiateur اللي هو ال AUG. ما ننسى إنه إذا بدي أقارن بين أوكاريوت وبين بروكاريوت، الفورميل ميثيونين هو الكودون، هو الاسيد امينو دو ديبار عند السلول البروكاريوت، بينما عند السلول الأوكاريوت هو الميثيونين. لكن جو ريبيت، petite sous-unité ribosomale، ARN messager، ion nécessaire pour catalyser la réaction de liaison، facteur d'initiation de la traduction، et أول أسيد أميني اتفقنا ARN de transfert plus أول أسيد أميني فورميل ميثيونين.
لكن اذا بدي احكي عن السلول اوكاريوت نفس الشيء. شو بدي بيتي سيجولتي ريبوزومال، بدي ار ان ميساجي، بدي ام جي دو بلس، بدي فاكتور d'initiation de la transcription، بدي méthionine ARN de transfert plus GTP. لكن la liaison en fait elle nécessite de l'énergie de la GTP. واكيد لازم ما ننسى انه اول اسيد اميني ميثيونين او فورمي ميثيونين يسوي au niveau de la site ou bien de site P مش de site A. fixation au site P. ساعتها صار في عنا association petite sous-unité et grande sous-unité. ساعتها صار في عنا activation ل ريبوزوم. اتفقنا؟ لكن شو فرقنا هون؟ فرقنا انه عند الاوكاريوت الكودون انيسياتور ميثيونين، بينما هونيك فورميل ميثيونين، مش الكودون انيسياتور، قصدي الاسيد اميني دو ديبار انيسياتور. دونك لا بيتيت يونيتي ريبوزومال اجباري تعلق على الار ام ميساجي، واجباري ساعتها عرفنا على الار ام ميساجي شو عندنا كودون انيسياتور، عندنا مثل ما اتفقنا ا يو جي، عندنا ميثيونين. ساعتها فعليا بيجي الار ام دي ترانسفير اللي حامل الميثيونين او الفورميل ميثيونين حسب السلول الاوكاريوت ولا بروكاريوت بيعلق pour former le complexe. لكن ساعتها صار في عنا اول اديسيون لاول اسيد اميني. هلا التاب اللي بعدها نعمل الونجاسيون. الالونجاسيون فعليا لكن بدنا ننتقل من السيت بي للسيت او. السيت ا الي ليبر، ساعتها بيجي تاني اسيد اميني بيعلق على السيت ا. اكيد التاني اسيد اميني قصدي فيها معلق على ارن ترانسفير. ارن ترانسفير اسيد اميني علق على السيت ا، يلي كان بالسيت بي انتقل على السيت او، يلي كان بالسيت بي انتقل على السيت او. اكيد ما تنسوا عملنا ليزون بيبتيديك بين السيت ا وبين السيت بي، يعني بين الاسيد اميني اللي على السيت ا والاسيد اميني اللي على السيت بي. الانزيم هي بيبتيديل ترانسفيراز. لكن اللي بالبي صار بالسيت او، البي صار فاضي، الا عليه دوزيام اسيد اميني، تروازيام بيجي تروازيام اسيد اميني، لكن اللي بالا بنط على البي. اتفقنا؟ انسي دو سويت، دائما هيك بتصير ا بي او. ما تنسوا pour assurer la liaison on a besoin de l'énergie. لكن je répète, petit sous-unité ribosomale, ARN messager, première codon AUG، اجى الار دي ترانسفير حامل الميثيونين او الفورمين ميثيونين حسب اذا عم بحكي سلول اوكاريوت ولا بروكاريوت. وين اجى؟ مثل ما اتفقنا اجى على السيت بي مش على السيت ا. دوزيامو اجى تاني ار دي ترانسفير حامل تاني اسيد اميني. كيف بنعرف تاني اسيد اميني؟ حسب الكودون. ما تنسوا انه ار دي ترانسفير في عندنا الانتي كودون، سي ان ترادكتور، سي ان ادابتاتور اونتر الار ام ميساجي اي لاسيد اميني. لكن فعليا اجى تاني اسيد اميني، تروازيام اسيد اميني تيجي اجباري هول الاثنين يصيروا فاضيين. لكن اللي هون صار هون، يلي هون صار هون. هذا بده ينتقل للاو وهذا بده ينتقل للبي. صار الا فاضي، ساعتها بيجي تروازيام اسيد اميني. كيف بنعرف اي اسيد اميني؟ حسب الكودون. Et ainsi de suite. لكن initiation de la traduction، élongation de la traduction، فنوصل اخر شيء للترمينيزون لما نوصل على الكودون ستوب اللي هن يو ا ا يو ا جي يو جي ا. فعليا خلص ما في عندنا بقى poursuite للترادكسيون. صار في عندنا ليبراسيون دو لا بروتيين، صار في عندنا ديسوسياسيون دو ريبوزوم، صار في عندنا هيدروليز دو جي تي بي، صار في عندنا arrêt en fait de la synthèse protéique. واكيد هي بروتيين elle sera libérée vers le cytosol ou bien vers le réticulum endoplasmique حسب بدنا نحكي اذا ريبوزوم ليبر ولا ريبوزوم ليي pour poursuivre en fait la maturation مثل ما حكينا. واتفقنا لازم نعرف انه اول اسيد اميني الميثيونين اللي coupé en fait par hydrolyse enzymatique dans la cellule. واتفقنا que les deux sous-unités ribosomales بما انه رجعوا انفصلوا عن بعضهم ils vont retravailler en fait pour synthétiser d'autres chaînes polypeptidiques. ما تنسوا انه على الار ان ترانسفير من خصائصه انه هو عنده ستركتور اون في دو تريف 3 بوكل. ما تنسوا البوكل اللي بالنص اتفقنا فيها الانتي كودون كي كومبليمونتير على الكودون تبع الار ان ميساجي. وما تنسوا انه لاديسيون دو لاسيد اميني بتصير على الاكستريميتي 3 بريم دو الار ان ترانسفير، وهي بنسميها 3 بريم سي سي ا. وهون بنضيف فعليا الاسيد اميني.
l'enzyme qui va ajouter l'acide aminé sur l'ARN de transfert اسمه aminoacide ARN de transfert synthétase. واتفقنا plusieurs ribosomes peuvent travailler en même temps sur la même molécule d'ARN messager. واتفقنا les ribosomes attachés au niveau de la membrane de RE أكيد ils vont poursuivre leur maturation. بنحكي عنها بالسيستم endomembranal لما نحكي عن RE. دونك اونفان بعتذر منكم انه ببارتي تراديكسيون قلتها كتير بسرعة بس لانه هالسنة مطلوب مني ما اشرح البارتي تراديكسيون. جربت قد ما في اقول كلكو بوان اسونسيال ممكن تعوزوها بعدين بالكورسوس يونيفرسيتير تبعكم. اوكي بس جون سوي سور انه هالسنة ما كتير حنسأل عن البارتي تراديكسيون فعليا حتكون كتير أليجي فما تعتبروا همك. اوكي بون كوراج.